Dyma gynllun lles Bwrdd Gwasanaethau Cyhoeddus Wrecsam. Mae ein cynllun yn ymwneud â chreu lle rydym ni'n gallu ffynnu a bod yn hapus ac iach ynddo, rwan ac yn y dyfodol. Mae hyn yn ymwneud ag annog sefydliadau ac unigolion i feddwl ac ymddwyn mewn ffordd wahanol ac i siarad a gwrando ar ei gilydd bydd Wrecsam. Byddwn yn sicrhau bod Wrecsam yn chwarae rhan bwysig yn y rhanbarth, yng Nghymru, y Deyrnas Unedig a'r byd. Rydym ni'n falch iawn o bwy ydym ni ac wastad yn fodlon rhannu'r hyn rydym ni yn ei wneud. Mae Wrecsam yn ran aruthrol o'n byd, felly mae arnom ni angen dod i adnabod ein cymdogion, pinau ydyn nhw yn byw drws nesaf neu rhywle newydd i ni. Ein nod yw gwella sgiliau a chyfleoedd bywyd pawb, ac mae hyn yn golygu mynd i'r afael ar materion a all achosi lefelau uchaf o anghydraddoldeb i'n preswylwyr mwyaf diamddiffyn. Pob blwyddyn mae'n rhaid i bethau yn Wrecsam wella. Mae'n rhaid i ni fod yn onest ac agored gyda'n gilydd a chael sgyrsiau anodd am gynnydd y cynllun heb ffreio. Byddwn ceisio dod ag unigolion, cymunedau, buddeiliaid a phartneriaid at ei gilydd mwyn i bawb cael llais a deall ar rhan y gallan nhw chwarae. Ond pan ddaw hi ddyfodol ein plant, ein cymunedau a'r man arbennig hwn rydym ni'n ei alw'n gartref, gallwn oll gytuno bod llawer o gamau gweithredu bychain yn gwneud gwahaniaeth mawr.